Pa mi a komprondé ku otro luna, na yüli, e proyekto piloto aki ta kuminsá. Tempu mi tabata enkargá ku e kartera, nos a perkurá pa kompra di tur e materialnan. Un prosesonan interno mester a wòrdu reglá promé ku nan por a us'é, pasobra e ta hopi importante un ratu pa bo tene kuenta ku aspektonan di lei tambe, kon bo ta bai om ku e imágennan ku ta wòrdu grabá, kon bo ta distribuí e imágennan aki, hopi importante tambe kon bo ta deshasí di nan, pasobra pa lei, ora bo wak e lei ku ta reglamentá e parti di persoonsregistraties, privasidat, bo no por keda ku e imágennan aki pa semper. Dus bo mester tin un proseso in place ku e imágennan aki ta wòrdu wardá na un manera sigur, ku hende no por, modo di bisa, hack e sistema, anto bai ku e imágennan aki, pero bo mester tin un sistema tambe práktikamente outomátikamente ku ta deshasí tambe di e imágennan aki despues di tantu dia. Dus esaki Kuerpo Polisial mester regla internamente, esaki ta reglá awor aki mi a komprondé. Dus otro luna, yüli, dus aki 2 siman, e proyekto aki lo inisiá, manera mi a komprondé. Dus e polis no tin mag di usa tur kaminda pa nan mesun seguridat. Korekto. I ta hopi importante, meskos no, bon, meskos nos a hasi e tempu ei, promé ku nos a instalá tur e kameranan rònt di Aruba, tabata tin diferente programanan informativo, tabata tin bòrchinan pegá. Dus mi ta sigur ku Kuerpo Polisial lo tene kuenta ku e parti aki tambe. I ya, mi lo bisa, ta importante pa e mandatario en todo kaso perkurá pa promé ku nan usa nan, pa pueblo ta informá tambe ku polis tin bodycams i ku esaki ta wòrdu usá. E lei ta permití e uso di esaki, mi ke ta hopi kla den esei, lei ta permití uso di kameranan, lei ta permití tambe uso di bodycams, pero e ta importante tambe pasobra lei ta bisa tambe bo mester informá e komunidat ku e materialnan aki ta wòrdu usá. P'esei bo por wak tambe rònt di Aruba, tin diferente bòrchinan pegá ku ta notifiká abo komo siudadano, ei, mi ta bai drenta den un área awor aki ku tin kameranan pegá pa bo ta na altura di esaki.